Sika tiragsak ko. Tinapalabas, nagtungpal ni Oliver ken ni Mamana. Anas ken nga agawid da ito'y ijebalayda, tapno ada mga iwan ken ni Jinky. Nang runa ket agpasibo da ito'y. Saan kumaakayat ni Oliver ngem nagpakaasi ti inana. Iti sabali abangir, iti panagsarsarita da Doña Cristina ken Elisa. Tinamag ti Doña no asino ti nobyo ni Elisa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Sika tiragsak ko. Elisa, rabiin. Ngam adda ka dito'y tirasa. Agpampanunod ka kadi? Madam? Asino ka di ti pampanunutam? Ti kadi ama, ti imimatam? Madam. Eliza, asino ka di ti ama ta imimatam? Wano, nobyom? Ha? Nasa umidi kanyak, abak nang ti pamilyada. Iso saan ka amay kari? Mabalin ka di nga ibagam kanyak, no asino ti nobyom? Madam? Kaya't ko amaamuan no asino ti baknang anobyom, Elisa. Pasensya kayon, madam. Ngam saan kon nga ibaga kada kayo. Bayan nyo latan nga ilimad ko kada kayo. Sige. Saan ka napilitan? Ngam, okay ka kadilaang? Ngamin, amangan no saan matlaang nga agtal na ti panunot mo. Gaputa saan nga mo tinobyom nga agdadagsan ka. Agda nagaklangamin kan ka, Elisa. Awan rumbang apagdanagan nyo kanyak, madam. Kabailak na ito eh. Kat dagiti dadakkel mo. Ammo da ka di ti kasasaad mo. Awanen inak, madam. Gaputapin mo sayan. Kat jakpay kayat nga ipakaammo iti amak. Amangan nga min no agdanag kanyak. Ngam kasanon no agpasngay ka. At dagayam ko dito syudad, madam. Isunto ti tumulong kanyak. O sige. Sa bagay, ada akla dito'y. Tulungan ka, Elisa. Sir, si kamot laang ti mangipandita na tuno apaltat ka ni Ma'am Jinky. Tapno makumpleto ti ragsak na. Nagadungam muyo. Sikan ti mangipan. No di na kayat, pulutanan nyo kanidong. Sir. Nako ni Giselit ko. Agi na akon. Sobra ti banog ko. Sige, sir. Sir, ilak mo ahusto ti ridaw mo, Apay? Basta ilak mo na imbag ti ridaw mo, sir. Ngamen, amangan no da sumrag. Ay, narigaton, sir. Amangan no da sumrag nga aswang, sir. Kat sipsipon na ti daram. Ay, narigaton. Amangan no adan adi ka makarukat. Anya? Ay, san gayam, sir? Ay, sorry, sir, Noon nga laditan ti maisawsawang ko. Wen, sita. Mawatak ti kayat mo sa wen. O sige, ilakwa na yung bag ti ridaw ko. Adto yan ti paltat aginatang ni Sir Oliver, Ma'am Jinky. Apay asan ani Oliver tinangniag dito'y silid ko. Nabanugan, kat kayat nan ti aginana, ma'am. Sige, kanumon, ma'am. Nagalastiro pa day tapaltat. At dapay iming na. Diyak kayat day ta. Anya, tinaktak mo ni Sir Oliver iti panaginanana tapno gatangan na dayta. Itadi mo kayat? Uy, awamat ngamin. Iso diyak kayatan. Ha? Alakit din, ma'am. Kanumon. Isawsaw mo iti kamates nga dabugoong kan sibuyas na. Nagkimasan. Basta diyak kayat day ta. Sige,
Ipan ko ni kusina, ta si daun mintaw inton bigat. Sita, kayat ko timangan ita iti sandya. Awan sandya tayo, ma'am. Basta kayat ko timangan ita iti sandya. Agin inanan ni Sir Oliver. Jak mo tamo ti ag-drive, tasyak ko mati gumatang. Alangan nga ibaon ko ni senyor. Kun nakaturugan ni daw. Basta kayat ko timangan iti sandya. Makam mo kay ti biyag mau. Ingka gumatang no kayat mau. Dita ka, Ma'am Jinky. Sita! Nakadukit din ng arti na ya. Rab-rabiin. Ng pasik kaso launay. Good morning, Mama. Uy, nagpintas day ta kwintasyo, ha? Anya ti makuna, may ti daytoy asagot ni papam kanyak, anak. Rumbang ka di nga isublik kan kwa na? Apay ko mga isublim, Mama. Insagot na kan kadayta. Isublim kit din. Ngamin, kasla, madi. Anya ti madi dita, Mama. Ti madi, no armen na ka. Anya? Hoy, noon niya laditan ti sasawa, ma. Sapay ang katawa ka. Akasla da ka ipapanan ti katawam. Agayat ka kadikin ni Papa, Mama. Richard! Oh, agang angawak laeng, Mama. Ay, sika talaga. Noon niya laditan ti sasawam. Mama, no anyaman ti isagot kan ni Papa, awatin nyo. Ngamin, napatigakan kwa na. Kat napatig kayo matan kan kwa na. Ngamin, no awan kayo, nalabit asa anak ang nagbaligi iti biyag. Amangan no anya itan tinagbambanagak. Anak, Kan may sa, Mama. Si pupuso nga inted ni Papa, ti kwintas kada kayo. Madam Cristina, adto yung ti abang ko iti day ti abulan. Iawat ko itan. Tamangan no magastos ko. sige. Idulin mo latan, Elisa. Ha? Wan, idulin mo, tamok akasapulam ti kwarta into nagpasngay ka. Saan, madam? Diyak kayat ang maurnong ti abang ko. Tamangan no diyak ton kabailan abayadan. Saan kan nga agabang iti siyam a bulan? Tulong kon kan ka. Ha? Apay ngay, madam. Di nalugi kayon. Agab-abangak di ti balayo. Ngarod, naskan nga agbayadak, madam. Saan? Jakawatan. Sana bali. 9 months laeng adi ka agabang. Tulong ko kan kadayta. Tapno makaurnong ka para iti panagpasngay mo. Adda pa pananta, Elisa. Sa dino, sir. Basta adda pa pananta. Importante ka di, sir. Wen, importante launay. Adakan ka, sir. Sumursuro taklata iti pagayatan. Wow! Nagmayat dito Sir Richard. Nagmayat ti angin. Maragsakan ang makakit-kita ka nito. Agyaman ta magustuhan dito eh. Anya ka di dayto imayanta, Sir Richard? Hotel ka di dayto Wen, amom ka di? Aday ito'y laeng aparte ti hotel, ti suble-subyak dito eh. Day ito'y tirasa. Kasta ka di, sir? No may stressak, umayak lalo mang ab iti angin dito eh, kat mabang-aranak. Maikat ti stress ko no mayak dito eh. When, sir? Kasta ti aramidam. Tanarigat no kanayon ka ama stress. Makadadaal day ta iti salunat mo. Sir, farm day ta matanawagan. Saan ka di? Wen, farm ti may sa akabaknangan iti day iti alugar. Nagpintas, taglawlaw ti farm. Presko iti mata. Amom ka di?
Panggap ko ti mga ipatakder dito iti class a restaurant. Nasayat, sir. Ngem saan pa nga ita? Dumtang tulat ta. Sige, sir. May saakto ako. Sige dito ka pailaing Tay nakagorder iti kananta dito iti rasa. Sige, sir. Anya ti kayat mo kananta? Sa anak mo't anapili iti makan, sir. No anya ti order mo, kaya't kumatan. O sige. Panawan ka bit dito iti rasa. Sige, sir. Daytoy alugar. Imay kaming kada Oliver ditoy. Wan, malagip ko. Asidag dito iti vacation house na. Kat no Jack agbidot. Asidagan dito iti vacation house ni Oliver. Wanya, magustuhan ti makan? Wan, sir. Magustuhag. Kayat ko, sir. Sige laing, mangan ka. Uray siga, sir. Mangan kamatan. Sige laing, mangan ka latta. In-order ko dahita para kin ka. Kayat mo asawan. Siyak lang timangan. Sana mabalin. Mabit lang, tasubuan ka. Oh, atoy. Karne. Subuan nak. Alan, agngangakan, sir. Sige man langin. O sige, ngal-ngalam. Ha? Naltutan kan, sir. At iti danom. Intong maminsan, agtilmon ka pa'y sakbay nga agkatawa ka. Tapno saan ka amaltutan? Oliver, kaya't ko ti gumatang iti nagduduma a prutas. Mabalin ka ti, ako yogan na. Ado ti ramidak ita ijapasdak ko. Iso adi naktaktakan. Hangam Oliver, italaan mat ako yogan na. Agpakuyog kan kanidong. Sikati kayat ko amang kuyog kanyak. Kagurak ti panagrupropa ni Dong. Sikati kayat ko, Oliver. O sige, agawaam nga ron tadi kakat manaktak. Sita, rimwar ka din ni senyor? Wan, nagsapa rimwar. Di pa'y nagkape ngam napanon. Damam Jinky maut kan Sir Oliver, nagkuyog da rimwar. Wan, nakitak. Kasta unay nga isum ni Ma'am Jinky, ta nagkuyog da kan ni Sir Oliver. Katuan na. Siyempre, naragsak takadwa na ni Sir Oliver. Amom ka day dong. Nung maminsan, maasyanak ko ni Ma'am Jinky. Ngamin, kaasi amang kamkamat ka ni Sir Oliver. Di mo't pagan ano ni Sir Oliver. Wan nga rod Dakdakkel ti surun ko kenkwana. Ngamin, saan nga umno ter aramiden na no dadduma. Ngamin, awan lakot, agung ungot kada tayo ababaunan. Agkabil pa'y no dadduma. Ni Elisa, di nalabanan. Itulok na latan atong paon ni Ma'am Jinky ti rupa na. Ngam siyak, ay, balsak nang ro na tawan mo't basol kaw. Naturad ka nga raw, Sita. Ngam, gusto mat Nababalaunay ti panangkit kita na kada tayo ababaunan. Apay, nawan tayo ababaunan, adaya baun-baunan da. Wan nga rod Sa bagay, saan nga amin ababak nang katkasta? Tadamot dagiti babak ng anaanos. Saan matakasta ni senyor? Naanos da senyor kan Sir Oliver. Husto ka dong. Dayta ti pampanunutag. Tauray kayat kun ti pumanaw ditoy.
Ipagpagapukla ka da Sir Oliver kan senyor. Iso nga agan anos talata sita. Total, ayos mat isweldo ta. O niya, umdas dahil na prutas. When, Oliver? Intang rodan, itulod ka na dyan balay. Saanon? Sumurot kan kay di pasdak mo. Kaya't ko titumulong kan kay dyan. Saanan? Diyak ka sa pulang titulong mo. Itulod ka na dyan balay tagin nanakan. Amangan no niya pwede mapasamakan ka. Katsyak pwede makabasol. Sige. Basta agawid ka inton rabi ha? Oliver? Di nakman arakupan. Basta, kaya't kang arakupan. Ala. Intan, itulod ka na dyan balay. Ala, bumaba ka ni Tigay. Saan ako nasumrag dito? Oliver, agluto kami itinaima sa sidaan. Kat dito'y kanamangan, ha? Sige. Okay. I love you, Oliver. Di nakagan. Okay, bumaba akon. Ma'am Jinky, siya kung timang bagkat kadagiti ginatgatang yaw. Agyamanak, dong. Sir Richard, agyamanak ka. Ngamin, impasyar nak ijay ayuyang mo. Uwan tapno makapag-relax ka, met. Ay, mapanta pa iti sa bali pagpasyaran. Ha? Wen, agpasyar ta pa Ala, sir, kasanon ti trabaho ta? Awan pagdanagam. Kan italaang mat arumwarta manen. Ngam, Di sir. kagdanag. Naka-payroll kalatta. Nga ure agpaspasyar ta. Anya lang ti masao kanya dagiti kakadwak iti trabaho. Basta, di ka nagparikot. Oh, makitam day ta masungad apart. Di ta ti papananta. Wow! Nagpintasan apart. Dito'y tan. Dito'y matan ti pagparkingan ta. Sige, sir. Wow! Nagpintas talaga dahi ta apart. Alaan nakitiladawan dita, sir. Ariglado. Nagadugayam dito tinagtatayag kayo. Napintas pa ila dito'y apark. Sanda binaybayan. Namintinar ti kinapintas ti aglawlaw. Ijay abanda, sir. Nagado ti sabong. Mapanta ijay. Agtugaw tapay dito'y. Tabuyain ta dagiti tumatayab nga agal-latiw kadagiti sangsanga. Ijay ta amapan. Intan Oo. Di nakiguyod Intan aminan Na-balance ka na. Naimbag ta natengel ka. Sir. Elisa. Ibaga nga tan ni Richard, ti panagayat na ka ni Elisa. Gagayem, di uliwayan na dinggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sika, ti ragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.